เริ่มเควสหลอดก๊อก A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. บอกฉันหน่อยเรามาทำไมตรงนี้เนี่ย Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bagalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it. I can, Sir Lord Gok. Just Lord Gok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans. ต้องการให้คนอ่านออกครับผมไม่จำเป็นต้องพูด What written อามิด plans? แม่งพูดไม่ค่อย Why ดี can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. ไป Amit and I can ผ do ม this. พร้อมแล้วฮะ I will await your return. I shall see you soon. ไปเราต้องลงไปเหมืองฮะเหมืองกอบบิน Revelio. The door is looking at us. แหมมันมีประตูครับประตูไม่ใช่ประตูมันมีลูกตาครับเหมือนกล่อง Books so rarely prepare one for เข้ามาแล้ reality. วเหมืองกอบ A บิน real ครับผม goblin mine. It's even grander than I had expected. เราต้องหาหลักฐานเกี่ยวกับแผนการของแรนร็อกนะฮะ I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. โอ้โห Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. บอมบาด้ามันไม่ใช่ไฟแฮะ Confringo.
Revelio. ไปกันเถอะอามิดลองหนไว้ก่อนอามิด Well, you'll see. Revelio. I still can't get inside the real goblin mine. ดึงแล้วมันเป็นยังไงอะ I've read about mines like this. It seems there's something else altogether. How nice of Armit, you'll need to stay close to me. I've dealt with worse enemies than these. อามิดอยู่ใกล้ฉันเลยนะ You haven't had mushroom stew like what my mother used to make. Oh, like heads of lettuce, those mushrooms were. เกือบไป Not quite. โอ้โหอามิด That's your best. แย่แล้ว If you see the human, you find this abuse! เอ๊ะมีเจ้านี่ด้วย Return me to the ground and อุ้ยโหแตกเก็บเป็นกล่องแล้วเลยเฮ้ยอามิดคุณก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย That was a little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Armit. You have my word. Revelio. We're being watched. By the door. ประตูชอบแอบมอง โอ้ยโดนประตูชน เดี๋ยวนะแป๊บนึง อีกข้างๆนี้มีอะไรข้างบนปะไม่มีเนาะขึ้นไปไม่ได้ โอเค ไปเถอะอามิด Revelio. ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ Bombard. I'm kid free. Revelio. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Armit. See if we can find any plans. Bound to be plans around here somewhere. จัดการข้างบนก่อนดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องหลุดทุกอย่างที่มี Revelio. There's no chalice. โดนด้วยไหมดี Revelio. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. กลับมาที่ห้องตะกี้ห้องตรงกลางครับ A schematic? They're building something. I can't quite make it out. Curious. There must be more notes around. Revelio. What could they be building? อามิดเป็นคนคอยอ่านให้เรานะฮะ เพราะว่าเราอ่านไม่ออก ปราสาทกรอบบิน Revelio.
อามิดอันนี้ด้วย If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? I will get to the bottom of what they've been building down here. พวกนี้มันสร้างอะไรอยู่นะอามิดต้องลุยแล้วอ่ะตรงเนี้ยมันเยอะ Make a mushroom stew. ตรงนี้มันเยอะน่าจะหลบไม่ได้ว่ะอามิดนะไม่เห็นเหรอวะอามิดระวังมันเห็นนะเพื่อนRevelio. No witch or wizard will be spared. It's no talent. ตัวนี้จะเห็นเราปะจะได้มีแค่ตัวข้างบนตัวเดียวที่เราจะต้องฆ่า Hello? ไม่ต้องฮัลโหลตายไป จบ It's too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had. ดึงไม่ได้ฮะ Revelio. อ๋อต้องจุดเตาก่อนนะครับผม Good for me. Revelio. โอ้แล้วอันก่อนหน้านี้เราได้จุดเตาหรือปะอยากกลับไปอันเดิม อยากเดินกลับไปเช็คเตาข้างหลังก่อน Revelio. collection รูปภาพครับ landscape รูปภาพวิวขอผมกลับไปดูข้างหลังก่อนตะกี้เหมือนผมจุดเตาแต่ผมไม่ได้ดึงเฮ้ยเสียงอะไรระเบิดวะไม่ใช่ตรงนี้ฮะห้องก่อนหน้าอามิดจุดเตานี่ไงนี่ฉันต้องดึงตรงนี้โอเครู้เรื่องเฮ้ยหนูมีหนูที่พื้นมีหนูAnother schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is.
เอ๊ะเราไปไม่ได้ครับผมเราต้องไปทางไหนอะทางท่อนี่เหรอเก็บมูนสโตนนะฮะไว้สร้างของในห้องทางหลักไปทางนู้นแล้วก็อุ๊บ Lumos. We're not careful. Not an entanglement we need right now. Revelio. มาเก็บพืชอย่างเดียวนี้ Lumos. Lumos. มาครับเจอเป็นฝูงอีกแล้ว When the war Revelio. goblins will rule over wizards at last. ขอใช้ที่เผาสู้ครับ Revelio. เยอะไป ขอจัดการทีละตัวนะจ๊ะ Revelio. เราเป็นสายสเตลอะผมเล่นสายสเตลผมไม่ค่อย ไม่ได้บูขนาดนั้นนะขี้เกียจ Revelio. ก่อนที่นะหันมา ตายซะไม่ต้องมาสงสัย That should be the last of them, I'll meet. โอเคหมด Revelio. ยังไม่ได้จุดเตาครับผมแป๊บนึงเตาอยู่ไหน Revelio. เตาอยู่ไหนทำไมมันบอกยังไม่ได้จุด เราอยู่ในนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นี่ทางที่เรามา Revelio. อ๋อ มันก็เข้าไปได้เลยนี่ โอเคเราไปจุดเตาครับผมโป้งเขาให้เสร็จปุ๊บเราดึง โอเคกลไกเปิด This is not เฮ้ยเจอแผนผัง They're building enormous drills, bigger than this mine. ที่ขุดเจาะครับผม มันกำลังสร้างที่ขุดเจาะกันอยู่ What we found. เฮ้ยเรารีบออกกันเถอะแล้วไปหลอดบอกหลอด Revelio. ก๊อก จะทันไหมนะหลอดก๊อกนี่เป็นคนดีจริงปะหรือว่าแบบหลอกเราโหถ้าหลอดก๊อกแบบหลอกเป็นคนหลอกเรานี่คือ ฉันเศร้านะฉันเศร้ามากนะ
must be a quicker way out of here than retracing our steps. เฮ้ยลิฟต์ใช้ได้ว่ะอามิดอ๋ออยู่ในนี้ I need ต a กใจหมด moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. เฮ้ยที่นี่ที่ไหนทางออกเหรอ Hello, Amora. นี่ไม่ใช่ทางออกแล้วนี่มันห้องสมบัติ Revelio. ได้ magical painting ครับผม We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. นี่มันเป็นลิฟต์ที่เราลงไปครับ ทางออกนี่ทางออกแล้ว ออกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ออกง่ายๆจริงด้วย รายงานหลอดก๊อกกันครับ เราแบบแปลนไปให้ แต่ขอคุยกับอามิดก่อนจุดคบเพลิงแป๊บ Please talk about. ครับอามิดว่าไง That wasn't so bad, was it? It Come on, was. yeah. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe ขอ with คุย me. กับหลอด But ก๊อก I ไป get to มา write เพื่อน the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been ฉันไม่รู้ wondering เขาต้อ about งหา something ที่ไหน else อี you กอะ said before we entered the mine. แลน Yes, ด์ล็อกอะ If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who'd set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she ผู้หญิง looked คนนั้น up, หรือเปล่า I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. เขาทำอะไร Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. เสร็จ She แล้ว was ใครอะ certain it was made of goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. อ่า But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her เมียของศาสต research, ราจารย์ฟิกนี่ and I know of the container. Oh my god The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. บัชชี More ได้ of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig,
eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? แล้วเราเป็นคนฆ่ามิเรียม I เหรอ don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Gok, for แล้วเรา telling me เปลี่ยน this. ไป หลังจากตามหาไอ้ลิป I ที่ tell you เนี่ย all เนี่ย of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he Ranrock did ยังไม่หา find ยังไม่ suggest เจอ that Bragbor at some Bragbor point built journal a ทั้งหมดนะฮะ repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, ถ้าแรนล็อกรู้โลเคชัน I ของ fear we shall be repository นะ destined for a great war. ฉันกลัวว่ามัน I จะ will กลายเป็น find สง out คราม what ครั้งใหญ่ Ranrock knows. Watch for my owl. เดี๋ยวฉันจะส่งข่าวมาอีกทีนะ เราต้องรออีกแล้วครับ เราต้องรอทุกเควสเลย I have some promising news Poppy. about the location of our Ni Hebridean no. dragon friend and where to return her you know what. Meet me in the town circle in Hogsmeade. ได้เจอกัน เดี๋ยวเราไปแวะเควสย่อยกันก่อนไปหาป๊อปปี้นะฮะ Hello, pardon me. เพนนี่ Hello there. Was there something you needed? ต้องการอะไรหรือเปล่า I was wondering if you would be interested in having your own shop and a house elf to help you with it. Penny's the name. อยากเปิดร้านเป็นของตัวเองไหมครับ Penny's selling this shop. And Okay. Penny is most eager to start working with the new owner. It might surprise you to know that Penny can sell practically anything. เราไปเป็นคนขายให้เหรอ My own shop and ale Oh, Not it a would bee, be nah. wonderful to have a place to sell things and someone to help me. You'll be able to give Penny almost จะช่วยฉันก็ anything น่าจะ that ดี you want to sell. It will be no work at all for you once the shop is up and running. If you want the shop and Penny hopes that you do, you should talk to Penny's mistress as soon as you can. Her name is Cassandra Mason. Mason Why is your mistress selling the shop? And you? Penny cannot be certain as Mistress Mason so rarely confides in her. However, she repeatedly mentions how tired she has become of trying to let the shop. She has had rotten bad luck with the last few tenants. Eh? Are you all right? Are you holding your breath? Penny's fine. Sometimes Penny simply needs to remind herself to stop talking. ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับ I มา shall ดาม go เอง and find Madam Mason. Oh, this is splendid news indeed. You won't be sorry. You can find Mistress Mason at her home on the north edge of the village. Penny ทางเหนือเหรอ does hope she gets to work with you. ไปเดี๋ยวจัดการให้ Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Hello, Madam Mason. I understand you have a shop to sell. Why, yes. Yes, I do. Are you interested? เธอสนใจเหรอ ใช่ฉันสนใจ Yes, I am. คุณขายร้านเหรอ I've always wanted to own a shop. ฉันอยากมีร้านของตัวเองเหมือนกัน Marvellous. I think you will find my terms quite generous. But, and do please forgive me for asking, don't you think you might be a tad young to own a shop?
I am quite capable of owning a shop, I can assure you. I should think you'd be happy to have a buyer. Well, I reckon you have the confidence needed for such a venture. And of course you'll have Penny to help you. That elf could sell tea to a troll. I assume she told you she comes with the place. She did indeed. I like you. Tell you what, I shall sell you the space for an exceedingly fair price. I think you might just be shrewd enough to make a go of it. An exceedingly fair price for a shop and an elf. What's the catch? ไหนขอราคาหน่อยสิ You are wise to be wary in business dealings. No catch, really. I simply ask that you allow me to do you the favour of buying the shop back, at a discount, of course, should your efforts fail. The last thing we need here in Hogsmeade is for one bad apple to spoil the barrel, if you get my meaning. Ha! Your faith in me is overwhelming. You're sorely mistaken if you think I'm going to fail. There's that confidence again. And of course, I wish you every success. Do we have a deal? It does sound intriguing, but I need to consider my finances first. I'll come and find you if I'm interested. Very well. But I won't be able to keep the shop available for too long. โอเค If you do want the shop, I'd advise you to return to me as soon as possible. เครื่องเตรียมอะไรอ่ะ1,500โอ้ยมีสบายปะ Madam Mason, about the shop. Yes? I've decided I'd like to go ahead and purchase the shop. I have to say I'm impressed. You are a remarkably resourceful student มันใครตังค์วะเนี่ย and ขอเรื่อยๆปะ brave. You won't be sorry. Give me the money and I shall get the paperwork filed immediately. Wonderful. Shall I head directly to the shop? Please do. Oh, one more thing. Since my husband died, I've not been able to bring myself to retrieve some of his personal items. They're in a chest at the back of the shop. Penny has the key. As you get organised, I would มี be ของอยู่หลังร้านด้วยเหรอ terribly grateful if you could help an old ของ widow and สา gather มี estates นาง for ฮะ me สา before มีนาง you ตาย open for business. I wish you the very best of luck in your endeavours. Penny will meet you there. โอเค เพนนีไปรอที่ร้านแล้วฮะ เพนนีคือเอลฟ์ตะเกียะเอลฟ์ที่จะช่วยเราขายของนั่นเอง Hogsmeade, here I come. Aloha Mora. วันนี้ล็อกเวล3เลยนะ Revelio. Legendary ไปเราไปซ่อมร้านกันเพนนี Well, I've done it, Penny. The shop is mine. Oh, Penny is so pleased. Penny was hoping you would be the one to purchase it. I'm glad you're here to help me. Goodness, what a kind thing to say. Penny will do all that she can to make this a success. There is much to do. The last tenant left in a bit of a rush, so we'll need to clean up and do some repairs. Wonderful. I can only imagine what we might find in there. It is most certainly nothing that you and Penny can't handle together. Shall we? ไป Between the two of us, we should have this place up and running in no time. Reparo.
open already. Nothing like a bit of hard work. เรียบร้อยแล้วเพนนีฝากขายของด้วย Mistress Mason wanted Penny to be sure and give you this key. It opens a chest in the back room of this shop. Oh, yes, she mentioned it to me. It contains some of her late husband's belongings. Penny wonders if you should open the chest. อีกแล้ว Are you holding your breath again? Penny must get back to work now. มีอะไรหรือปะ Revelio. มันมีอะไรอยู่หลังร้านหรือปะอีหีบนี้มันมีอะไรอุ้ยเฮ้ยเอาละฉันโดนหลอกเจ๊นั่นเขาหลอกฉันมาซื้อร้านปะซ่อนก่อน Revelio. เขาคงไม่ได้หลอกฉันมาสินะฉันจะมีร้านเป็นของตัวเองได้ยังไงโอ้โหอะไรนะโอ้โหหุ่นผมตีหุ่นกันเลยผมกลัวผมหลอน That's odd. Why would someone store one hat in here? Revelio. Well, that's not very hospitable. โอเคแปลกๆเอ้ยอุ้ย Goody! Someone to play with. You seem to have your wits about you. Revelio. Fun this will be. อุ้ยจังหลอน For me. Lumos. Revelio. อย่างหลอนให้ฉันทำอะไรเพื่อน Revelio. เอ๊ะไปไหนอ่ะให้ผมไปไหนอ่ะ Lumos. That's new. Onwards, I suppose. เฮ้ย Who's ผี there? เชี่ยอะไรวันนี้หลอนโคตรหลอนเลยเหมือนตอนเล่น Little Nightmare เลยฮะแบบโอ้โหตีทิ้งให้หมดเลยกลัว Revelio. อะไรวะเนี่ยนี่ฮอกวอตส์จริงป่ะทำจริงตีให้หมดน่ากลัวเอาอีกแล้วโอ้โหโกสไวอินโตเกียวปะเนี่ยโคตรหลอนเฮ้ยกลับมาเป็นห้องเดิมอีกแล้วเฮ้ยอันนี้หายไปครับ Revelio. เฮ้ยมาอีกแล้วพวกคุณนะเดินไปเดินมานะผมกลัวนะไหนห้องไหนจะเปิด Lumos. That's lovely. มีอะไรยิงผมยิงทิ้งหมดตอนเนี้ย
Revelio. นี่อะไรมันเอาไปทำอะไร Revelio. Seems as if I should hang something there. Guardian Leviosa. These lanterns must belong somewhere. นี่คือผัวเก่าเจ๊เหรอ You might survive a bit longer than the others. แสดงว่าคนอื่นก็โดนหลอกมาอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ Revelio. เราจะซ่อนตัวทำไมเนี่ยไม่เป็นไรผมใช้ disilluminate เอ้ย Lumos. พวกคุณเอาอีกแล้วนะ ผมกลัวนะ Revelio. เอาวะเอาวะ Oh, you've come so far so quickly. Well done. You might be just the playmate I've been looking for. I do hope you enjoy my playground. I encourage you to tell everyone about it. If you make it out, that is. Please try. If you get to the end, perhaps we can come to some sort of arrangement. I do want your shop to succeed after all. Two sides to every story. Revelio. Unfortunately for you, both sides here are to my story. Protego. And you'll have to complete both. อุ้ยอะไรวะเนี่ยฉันต้องทำอะไรอ่ะ Revelio. โอ้โดนตีฝ่ายเดียวเลยตะกี้มีสองทางครับ Revelio. You've chosen the scholarly Lumos. You'll need more than you've learned from books to best me. อ้าวมันให้เราเลือกทางเราดันเลือกทางนี้อะดิผมไม่รู้อ่ะเห็นมันอยู่ใกล้ Revelio. นี่เควสย่อยจริงดิตีก่อนเลยตีทิ้งก่อนเลยโอ้โหเยอะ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  Revelio. Lumos. ฉันต้องเลือกประตูไหนอ่ะเฮ้ยข้างหลังปิดด้วยประตูโอ้โหมันจะหล่อนเกินไปแบบนี้ Lumos. Revelio. Oh, deja vu. ล่วงแน่เลย What? นี่ไงเรียบร้อย Lumos. Revelio. เหลือ2 ประตูเอา3ก่อนเลยดีกว่า Lumos. Revelio. Revelio. อุ้ยโอ้โหไอ้ช่วยเด้อ Revelio. ลองหนไปไง Revelio.
ฮ้ยมีรอยเท้าที่พื้นครับผมLumos. Revenue. Lumos. รอยเท้ามันเดินเข้ากำแพงไปอ่ะ Running in circles, are we? Perhaps you should retrace your steps. อ้าวเราเดินไปวงกลมเหมือนนะเดินตามรองเท้าไปเลยดิไม่ได้อ่ะเอาเดินถอยหลังเฮ้ยโอ้โห What was that? Lumos. แม่งให้เดินถอยหลังตะกี้เฮ้ยอย่ามา Lumos. เชี่ยโคตรหลอนเลยทุกคน มันหลอนเกินไปรอยเท้ามันเดินเข้าเนี่ย Lumos. เฮ้ย เฮ้ย ไม่เหลือเป็นห้องแคบอย่างเงี้ย โอ้โห พวกคุณล้อมผมอย่างนี้เลยเหรอ Lumos. ช่างน่ากลัวเกินไปเหลือห้องเดียวห้องสุดท้ายห้องกลางครับผม Oh, how nice of him to pop in. บอมบาด้าแม่งเลยจบไป Lumos. Lumos. กี่ตัววะเนี่ย Lumos. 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 เฮ้ยเป็นน่ากลัวเกินไปแล้ว Lumos. Lumos. เอ๊ะคุณเห็นผมได้ไงอ่ะ Revelio. เชื่อยังหลอนอย่าเข้ามา Revelio. Bombarda. วาด้าไปกิน อุ้ยDepulso. Revelio. Protego. Stupefy. แตก Depulso. Bombarda. วาด้ามันไม่ตายวะ Revelio. มาดิมาโดดเข้ามา Depulso.
Revelio. Stupefy. Depulso. โอ้มันสองตัวพร้อมกันไม่ได้มันตายก่อน Lumos. เชื่อแล้วเนี่ยน่ากลัวจัด Revelio. น่ากลัวจัดเลยครับ Home, sweet home. Leviosa. เหลืออีกอัน Lumos. เฮ้ย อย่าขวางทางเลย It's always good to have a different perspective on things. เออ Revelio. ห้องกลับหัวเหรอพอกลับมากลายเป็น ต้องมาทางนี้เฉย เอ๊ะ Accio. what แต่เรากลับไม่ได้อ่ะ Leviosa.แปลก Revelio. Lumos. Accio. Depulso. Depulso. Accio. Wingardium Leviosa. ไม่ขาดว่ะ Defender. Bombarda. อ๋อ Accio. Wingardium Leviosa. So much fun to be had. My head is spinning. เอ๊ะ Huh?
เอ่ม Accio. Revelio. ทีนี้กลับไงอะอ๋อนี่ทางกลับ Accio. Wingardium Leviosa. กลับด้านอีกแล้วเหรอ Accio. Lumos. Perhaps I should pull the lantern into this room to cause the room to rotate again. Accio. เอ๊ะแลนเทิร์นไม่มา โอทำไงอะ Revelio. โอเคตะเกียงอยู่นี่ ตกใจหมดนึกว่ามันไม่ได้มาด้วยเมื่อกี้ Wingardium Leviosa. Revelio. โอ้นี่เควสย่อยจริงปะเนี่ย มัน All books and no clay make one Accio. Wingardium Leviosa. เควสโคตรไกลเลยครับทุกคน โอ้โห ให้ยากินแล้ว Revelio. จังหวะนี้ต้องสู้ล่ะ ดูทรงหนังระเบิดพร้อมนี่อะไรอ่ะอุ้ยWell done. I'll give you a moment to collect yourself, if you can. Ta-ta for now. อะไรอ่ะ ให้เราหลบอย่างเดียว สู้ไม่ได้ไง ขี้โกงมากอ่ะ ไม่เอาไม่สู้อ่ะ แล้วลองไปประตูอีกฝั่งครับ ต้องไปเคลียร์ประตูอีกฝั่งกดล็อกไปหนึ่งฝั่งโอเค นี่มันไม่ใช่เควสย่อยแล้ว I simply adore this blooming place. Don't you? You know, Revelio. foliage, like most living things, Bombarda. for long. Confringo. งั้นฝั่งนี้จะให้เล่นกับใครครับ to open these doors. เผาให้หมด Confringo. เผาให้หมด
นี่ประตูยังเปิดไม่ได้หาตะเกียงก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะตะเกียงให้นี้ก่อนประตูหายไปแล้ว Revelio. ประตูปิดอีกแล้วป่ะน่ะ Confringo. Revelio. โอ้ใครคิดเควสนี้วะเนี่ยน่ากลัวจัด What's this? A game within a game? Ooh, knight to H3. Nighty night. ปกติผมมีสิ่งนี้ผม Revelio. ไม่มีวันล่วงหรอกหลบไปเดโหอะไรวะ Revelio. That wasn't too difficult. แค่นี้เหรอทู Oh goodness. I do hope you're having as much fun as me. Confringo. I think I'll keep you around a bit longer. Confringo. เฮ้ยทำไมใหญ่แมงมุมไม่ไหม้วะเฮ้ยรอบนี้ไม่เจอหุ่นละโอเคสบายใจ Accio. ตะกี้อยู่ฝั่งนู้น Wingardium Leviosa. ฝั่งไหนเปิดทางกลับเหรอ Revelio. Accio. Ow. Wingardium Leviosa. Revelio. Accio. ดึงไม่ได้ฮะ Revelio. อีกอันอยู่ทางไหนอ่ะเอ๊ะ Accio. Revelio. อ๋อทางนี้โถูมองไม่เห็นผมเจอหุ่นอีกแล้ว Bombarda. Revelio. เยอะด้วยดิโคตรน่ากลัวทุกคน Revelio. แล้วมันเป็นเสียงแบบหุ่นเดินตามอ่ะ Revelio. โอ้โห อะไรอยู่เนี่ย โอ้โห Bombarda. บอมบาด้าไปกินไปทีเดียวอะจบโค
ตรน่ากลัว Oh, I'm afraid of the dark. Doesn't worry me. I can see you, but you can't see me. รู้แล้ว It should. Revelio. เชี่ยหลอนเกิน I'd offer you a seat, but I'm rearranging the furniture. Plus, don't want you getting too comfortable for what's in store. มันจะได้เป็นร้านของเราจริงๆปะเนี่ยหรือเราแค่โดนหลอกวะต้องไปตรงกลางก่อนนะฮะไปดึงตะเกียงมาก่อนโอ้ยพวกคุณนี่มัน Wingardium Leviosa. Revelio. เอ๊ะ Accio. Wingardium Leviosa. โอเคผมต้องดึงตะเกียงอันแรกมาไว้อันที่สอง Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. อ่า Revelio. พวกคุณเล่นซ่อนอยู่หลังประตูผมจะทำยังไงอะ Ah, a worthy playmate. Well done. Leviosa. Defender. Protego. Bombarda. Revelio. เจอได้ครับผมอุ้ยเชี่ยอุ้ยมีข้างหลังเหรอได้ยังไง Bombarda. Defender. Depulsor. Bombarda. Bombarda. เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ Defender. เฉือนคอไปซะเลยแม่งบิด Revelio. น่ากลัวเกินน่ากลัวเกินน่ากลัวแบบจัดๆเลย Lumos. อย่าหนีดิ Revelio. Lumos. พวกคุณคือผมหลอนมากเลยอ่ะแบบว่า เฮ้ยนี่ไม่ใช่เกมผีใช่ปะโอ้ย Bombarda. Defender. Lumos. Ôi lọt ơi. Wingardium Leviosa. Revelio. เอาล่ะมันมียาให้อีกแล้วเต็มอีกต่างหาก
ได้ตู้ยังอะ Time to raise the stakes, so to speak. Where shall I begin? ผมบาด้าไปก่อนหนึ่งแตกไปเลยปะจบอุ๊ยอะไรอ่ะพี่โกงจัด Much to do, much to do. See you in a bit. ยังอีกเหรอเมื่อไหร่จะได้สู้กับมันโอเคเราเปิดข้องกลางได้แล้วแหละคิดว่าไปได้ลุยละมาดามนี่คือผัวเก่ามาดามเหรอมาดามเองก็ตั้งใจหลอกให้เราเข้ามาในนี้สินะเพนนีเธอด้วยเหรอสิโอ้มันอะไรขนาดเนี้ยน่ากลัวเกินAha! Finally! You, my inordinately clever friend, appear to have traversed this seemingly never-ending dungeon relatively unscathed. And now I suppose you'll want to go. Everyone leaves me, usually in a straitjacket, never to return. I'm starting to take it personally. I'm tired of having no one to play with. Ooh. Tell you what, I'll make you a deal. เอาอะไรอ่ะอยากได้อะไรอ่ะ If you can match wits with me now and agree to give me unfettered access to the shop for say 1 day a month to have a little fun, I'll sign a contract. จริงป่ะ Pursuant to which, let me see, I will blah, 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 blah. Oh, yes, leave you and your customers alone at all other times, etc., etc. You get your shop, I get my chaos. Sound acceptable? Excellent! Let the games begin! เจอกันอะไรวะเนี่ยสู้มันยังไงก่อน Anxious cat, but cat, ทำไมหลบไม่ได้อะเอาล่ะผม Bombarda. Glacier. Defender. Defender. Glacier. Defender. Bombarda. Defender. Glacier. Defender. ไปยัง Defender. ตัวใหม่โอ้ยเกลียด
โดนลูกตัวอุ้ยโอ้โหฟาดหน้าตัวเองไปซะอุ้ยกดผิดตัวสุดท้ายมาดิตัวสุดท้ายมาดิอะไรวะ what เฮ้ยอะไรอ่ะคุณจะให้ผมเล่นกับหัวจริงดิโอ้ถามจริงกับหัวเว้ยแทงแตกดิเจอป่ะ Well, finally, someone deserving of the playground I so meticulously เควสย่อยจริงไหมเนี่ย Such a treat to have fun again in my little dungeon. ก็สนุกดีนะนี่ I must say, I enjoy a good challenge. A kindred, dare I say, spirit. So, about the contract. I am a poltergeist of my word. Very well. I shall agree to your contract with one small addendum. Hooray! No more of this unsatisfying banging about all day in a pitiful void. Wait, did you say one small addendum? I did. In order that I have a successful shop with lots of customers, would you agree to causing chaos only after 9 o'clock in the evening? Would you agree to at least 2 days a month instead of one? I would. Pleasure doing business with you. You've worn me out. Well done. I had a feeling about you. ตากลับด้วย Cassandra did a wonderful job finding the perfect playmate. ได้กลับออกไปสักทีเว้ยเหนื่อยจัดเลยเนี่ยเพนนี Hello, Penny. Penny is so glad you're back. ไม่ต้องมายิ้ม
You knew exactly where I was going when I entered that chest. Penny was beginning to think yet another shopkeeper was going to end up in St. Mungo's. Another shopkeeper? St. Mungo's? I think you should explain, Penny. อ Penny, ธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยเพ please น stop นี holding your breath. Tell me what's going on. Oh, please forgive Penny. Penny is forbidden from telling you anything. But how can you be forbidden from telling me what's going on? I purchased this shop. Penny is confused. Penny thought that if you came back, you would own the shop. Thank you, Penny. I think I'm going to need to talk to the authorities. Oh, Penny is certain that's a brilliant idea. Officer Singer will know what to do. Penny will wait right here. เจ๊เจอกันหน่อยเซ Officer Singer, I have some information you might be interested in. Ah, good to see you again. What can I do for you? Cassandra Mason sold me her shop and then tried to drive me mad in a haunted dungeon. Cassandra Mason sold you her shop. นางคนนั้นมันขายร้านให้นายเหรอ ใช่ดิ Well, yes, she said she did, but I think you might have missed the bit about the dungeon. No, I heard that bit too. And, according to the house elf that came with the shop, she has done this sort of thing before. Repeatedly. I wondered what was going on. She seems to have had a great deal of trouble keeping a tenant in that shop. In any event, these are serious accusations indeed. Perhaps a little visit with Cassandra is in order to clear this all up. Shall we? ไปจัดการ ตามมาเลยเร็ว จับมัน หนีไปแล้วบ้างเนี่ย นั่นนะ Oh, hello, Ruth. I see you've met my new tenant. Cassandra, it's my understanding that you sold your shop and your elf to this student. Now, they've been telling me some very interesting stories about your business practices. Perhaps you should come with me. อ้าว Stop her. นางคนนี้เจมส์ตายแน่ไม่ต้องขยับเจ๊โอ้ยไม่โดนแตกเฮ้ยอย่าหนีดิ What on earth are they teaching you at that school these days? เฮ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ยโอ้ยBombarda. วิทอ๋อชายนิดใจเย็นเจ๊เอาแคปเบชไปกินไปอ้าวเขา
กดกันได้นี่ทำไมตอนแรกกันไม่ได้วะ I should have known better than to do business with a wily student. Stupid. เจ๊โดนแน่เอาเอเชียนเมจิกไปกินลอยขึ้นมาเฮ้ย To run. Bring on. Stupid. เฮ้ยยิง2 ทีอะเจ๊ Give her a fight. Truly. Confringo. บินแน่เจ๊บินลอยขึ้นมา Confringo. โอ้ยเจ๊แม่งยิง2 ทีต้องสั่งสอน I'm disappointed in you, Cassandra. Incarcerate! You don't know what you're doing. Don't I? I always wondered why you couldn't seem to keep a tenant in that shop of yours. I must admit, the notion of a haunted dungeon never crossed my mind. Thanks for this. You can head back to the shop. Second that house elf of yours, she's probably terrified. Scrawny little traitor herself! I should have known it was Silencio. เฮ้ยทำให้เงียบได้ด้วยว่ะโคตรดี Oh, and not to worry. Cassandra will immediately file the paperwork needed to grant you ownership of both the shop and the elf. On her way to Azkaban. Thank you, Officer Singer. โดนจับไปอัส Best คา of บั luck น to เล you ย as the newest shop owner in Hogsmeade. เฮ้ยเราได้เป็นเจ้าของร้านจริงๆเหรอเนี่ยอ้าวมืดเฉยจริงปะเนี่ยผมจะได้เป็นเจ้าของร้านจริงเหรอบ้าน่ะเจ้าผีนั่นที่เราทำสัญญาไว้อะ Penny, I have what I hope will be good news. Officer Singer confirmed that ownership of the shop has now transferred to me. Oh, well, that is good news. Penny is so relieved. Penny had the most difficult time keeping the truth from you. Penny promises to work as hard as she can for such a kind new owner. Penny, I found an item of เธอเป็นอิสระ clothing in the dungeon that I'd like to give you. Oh, thank you. Thank you. Penny never thought she would be given clothing and become a free elf. It's my pleasure. You deserve it. Of course, Penny will be staying on and managing the shop for you. Penny, you're free. You can do anything you've ever wanted to. But ไปทำอย่างอื่นก็ได้ all นะ Penny has ever wanted to do is run a shop with a friend and sell to the villagers in Hogsmeade. If that's what you want to do, Penny, then nothing would make me happier. I'm genuinely glad you'll be staying on. ยังไงเพนนีก็ยังอยากอยู่อ่ะ Is too. All คน that's ดีมาก left is for you to choose a sign for your new shop, and Penny will take care of the rest. อะไรเนี่ยชื่อป้ายอ่ะอะไรวะเนี่ย I choose Vestas and Venom. Excellent choice. Have a look outside. Thank you. I shall work on collecting items for the shop's inventory. Oh, and Penny, we'll be closing the shop by 9 o'clock every night. เราจะปิดร้านตอน3 ทุ่มทุกวันนะครับเพราะว่าเจ้านั่นจะออกมาวุ่นวายตอน3 ทุ่ม Oh, perhaps today you have something you'd like Penny to sell for you? อันนี้ไปขายให้หน่อยเพนนี Penny will fetch a good price โอ้ for what you มัน want to sell. มันแพงกว่าธรรมดาครับผม
ร้านขายเพนนีเพนนีใส่หมวกด้วยเพราะว่าเรา wishes you safe and wondrous travels เอ้ยดีอ่ะน่ารักเลยโอ้เควสนี้ผมค่อนข้างอิ่มใจนิดนึง